23 tarík Me 2020 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan State-or Rohingya musolman ókkolóre Bormar decór hókumote zulúm goijjé dé, iín jenosaid buli hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttu kobul gorí loiyóre sára duniyar muúntun jenosaid dé yiánoré elan goríbolla buliyóre sára duniyar mazé refuji ókkolólla ham goré dé Refuji International buli hoiyóre dhái asé dé híbaye Me macór 21 taríkor mazé dorhás ekkán lekíyóre Amerikar foren ministar Maik Pompiyor hátor mazé diyé. Bormar decór hókumote Rohingya musolman ókkolóre zulúm gorónor zoriya, jenosaid gorónor zoriya 9 lak foijjonto Rohingya musolman ehón Bangladecór mazé aigiyé. Bangladecór sára loiyé dé Rohingya musolman ókkolé zore tuáñ loiyóre COVID-19 biyaram loiyóre becá bicí duk far. Iín Bormar decór hókumote Rohingya musolman ókkolóre jenosaid gorónor zoriya Bangladecór mazé aiyóre besára óiye dé en hoiyóre Refuji Internationalor dhái asé dé híbaye héndilla boyan goijjé. Hétolla buliyóre ziín niki Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofaríyóre Bangladecór mazé sára loiyé dé Rohingya musolman ókkol asé hítararé Bormar decór hókumote zulúm goijjé dé yián jenosaid buli hoiyóre Amerika dé sára duniyaye mani loiyóre sára duniyar muúntun Amerikaye jenosaid buli hoiyóre elan goríbolla buliyóre Refuji International buli hoiyóre dhái asé dé híbaye Amerikar foren ministar Maik Pompiyor héçe siñçí leikké dé híyanor mazé héndilla hoiyé. ICJ kuthor torfóttun Arkan State-or Rohingya musolman ókkolóre Bormar decór hókumote jenosaid gorédde iínoré bon goríbolla buliyóre profesional micar diyé dé hé mutabek Bormar decór hókumote amol goríyóre kessú ham goijjé dé yián nái en hoiyóre hítara dorhás leikké dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Amerikar hókumotor torfóttun aij foijjonto Rohingya musolman ókkolóre zulúm goijjé dé iín jenosaid óiye en hoiyóre duniyar muúntun elan nogoré. Hétolla buliyóre Arkan State-or mazé Rohingya musolman ókkolóre zulúm goijjé dé iín hámaha jenosaid óiye dé yián dokument loiyóre dehá zar. Hétolla buliyóre sára duniyar muúntun Amerikar hókumote Arkan State-or Rohingya musolman ókkolóre zulúm goijjé dé iínoré jenosaid buli hoiyóre mani loiyóre duniyar muúntun jenosaid buli hoiyóre elan goríbolla buliyóre Refuji International buli hoiyóre dhái asé dé híbaye Amerikar foren ministar Maik Pompiyor héçe siñçí leikké dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Punnajoyor elakattú sair zon, Fattorkillar elakattú ek zon, beggúlune fañs zon Mogoré Bormar decór hókumotor militariye Arkan Armi loiyóre taallukat asé en hoiyóre becá bicí maiddór gorí zulúm goríyóre sáik goijjé dé mamela yián intanetor mazé uçíyóre baade Bormar decór militari jeneral Min Aung Hlaing nize baze mamela yiánoré sáik goríyóre ekcen loibolla buliyóre aros goijjé en hoiyóre Bormar decór militarir ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé Bumucó Zomin Thunge boyan goijjé. Bumucó Zomin Thunge boyan goijjé dé Min Aung Hlainge zendilla aros goijjé hé mutabek añára mamelaré sáik goríyóre baade asami asé dé híinoré kanun mozin saza di zaiyum en hoiyóre híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Kintu insánor hókolla ham goré dé Fortify Rights or torfóttun Bormar decólla buliyóre zimmadar Nesky Diamond hoó dé híbaye Bormar decór hókumotor militari ókkolé ehón Arkan State-or mazé larái solédde zaga ókkolot héndilla pablik ókkolóre zulúm gorédde becá bicí asé, kintu netot nuçe, netot uiththé dé hétolla buliyóre mamela yiánoré cúfai nofarér. Hétolla duniyar muúntun beizzoti ódde yiánoré dekíyóre Bormar decór militari jeneral Min Aung Hlainge mamela yiánoré ekcen lodde en hoiyóre híbaye héndilla boyan goijjé. Bormar decór hókumotor militarir torfóttu zodi héndilla pablik ókkolóre zulúm goijjé dé iínor babote ekcen loito mon hoitó buliyóre Bormar decór hókumotor militariye en goríyóre pablik ókkolóre zulúm nogoittó, guli mari mariyóre mari nofélaitó. Mamela yián duniya agagura uçí giyói, netot uçí giyói dé hétolla buliyóre hári nofariyóre Min Aung Hlainge héndilla sáik goríbolla ordar diyé dé en hoiyóre Nesky Diamond hoó dé híbaye héndilla boyan goijjé. Ehón Arkan State-or mazé larái solédde zaga ókkolot pablik ókkolóre zulúm gorédde mamela iínor babote UN-or mazé mitinot mocuwara solér. Héndilla ICJ kuthor mazé aijja Bormar decór hókumotor torfóttu profesional micaror babote report lekíyóre diya forer. Mamela iínor zoriya Bormar decór hókumotor militariye ham iínoré kessú gorí dehádde en hoiyóre Nesky Diamond hoó dé híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór military ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé Bumúco Zo Min Tung e ICJ kuthor mazé hókumotor torfottú report lekíbar mamalar babote military torfottú zendilla modot ókkol diya foré héndilla modot ókkol diyoré mamalaré fura gorí diyé en hoiyóre Bormar decór military ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé Bumúco Zo Min Tung e boyan goijjé. Aijja 23 tarikor bútore Bormar decór hókumotor torfottún ICJ kuthor torfottú ziyán niki professional micar diyé, micar yíanor babote hámaha report leha forer. Leha forer dé hémozin Bormar decór hókumotor torfottú report leikké, kintu reportor mazé ki ki mamala ókkol leikké, iínoré Bormar decór hókumotor torfottún boyan no goré. Miyebun townor elakar mazé Kendonji Miyune Kue buli hoiyóre zaga asé dé híyanor, Aleban Ye Kue buli hoiyóre fara asé dé híyanor bazaror bútore gota hailla binna Mog bagiye zora diyóre mari félai dé héndilla mora lac duwa Bormar decór hókumotor military ye faiyé en hoiyóre Bormar decór military ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé Bumúco Zo Min Tung e boyan goijjé. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lorai soler dé zaga ókkolor mazé bekusuri public ókkol ziín niki Mog bagire support no goré dé Mog public ókkol asé híinoré Mog bagiye dóri dóriyóre ek eza mari féler, zor gorái der en hoiyóre Bormar decór hókumotor military torfottú boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Yar agottú farar ócorumu ókkol, fulicor darga ókkol, faijja farar murubbi ókkol héndilla bekusuri public ókkolóre dóri dóriyóre Mog bagiye beca beci mari félai dé, zorai diyé dé héndilla asé en hoiyóre Bormar decór military ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé Bumúco Zo Min Tung e héndilla boyan goijjé. Bormar decór hókumotor military torfottún héndilla boyan goilleyó Bormar decór military yó ek eza Arkan Army en hoiyóre andeca goríyóre Mogor nojuwan ókkolóre dóri dóriyóre saik goré dé thaimor mazé baijja baijja zulum gorí goríyóre mari félai dé héndilla beca beci asé en hoiyóre Mog bagi ar de military dormiyanor lorai soler dé public ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor lorai soler dé thaimor mazé honó baza nai dé bekusuri public ókkol mazé maijja beca beci duk far. Héndilla Mog bagiye dóri dóriyóre mari féler, military ókkole héndilla Mog bagi loiyóre taallukat asé en hoiyóre dóri dóri zulum goríyóre ziyól marer, héndilla zulum gorí saik goré dé thaimor mazé beca beci zulum gorónor zoriya, maiddór gorónor zoriya beca beci mori zargói dé héndilla yó asé. Amerikar mazé corona virus biyaram ola manúic ehón beggúlune 16,31,222 zon óiye. Amerikar mazé corona virus biyaram loiyóre manúic beggúlune 96,985 zon moijjé. Raciyar mazé corona virus biyaram ola manúic ehón beggúlune 3,26,448 zon óiye. Raciyar mazé corona virus biyaram loiyóre manúic beggúlune 3,249 zon moijjé. Ehón Amerika baade sára duniyar mazé corona virus biyaram dinottú dine baredde dec ókkolor bútore Raciya dui lomboror mazé foijjé. Saudi Arobor mazé corona virus biyaram ola manúic ehón beggúlune 67,719 zon óiye. Saudi Arobot corona virus biyaram loiyóre manúic beggúlune 364 zon moijjé. Oinno dec loiyóre sailé, macállah, Saudi Arobor mazé corona virus biyaram loiyóre manúic moredde yián beca beci hom dehá zar. Bangladecor mazé corona virus biyaram ola manúic ehón beggúlune 30,205 zon óiye. Bangladecot corona virus biyaram loiyóre manúic beggúlune 432 zon moijjé. Ehón sára duniyar mazé corona virus biyaram ola manúic 52,58,940 zon óiye. Sára duniyar mazé corona virus biyaram loiyóre manúic beggúlune 3,37,013 zon moijjé. Sára duniyar mazé corona virus biyaramottún dabai gorí gom óiye dé manúic 21,24,371 zon asé. Ehón sára duniyar mazé corona virus biyaram loiyóre dabai gorédde dhaktorhánar mazé manúic 27,97,555 zon asé. TMTVr hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóboróre saité mone hoilé TMTV Ruáingas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, Facebook pageoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói fare fán, onorár muntún dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.